Kua tīmata kē te whakataetae i waenganui i ngā kapa e whakakanohi ana i a Tauranga Moana ki Te Matatini hei te marama e tū mai nei. Nō te tīmatanga o tēnei marama nei i rewa ake ai tētahi kaupapa whakapātaritari i ngā kaihaka o te moana ki te piki ake i tō rātou maunga i raro i te maru o te whanaungatanga me te kaitiakitanga. I piki hoki a Kereama Wright ki te tihi o Mauao ki te aruaru i ngā kōrero. 150 ngā kakenga ki te tihi o Mauao. Pōrangi noa iho tēnei mahi. Koia te whai a ngā Māori o ngā kapa haka o Ngāti Ranginui me Tūtara Kauika nō Tauranga Moana nei. He tino whakataetae. Hoi anō. He whakataetae i whakaritea ai e ngā tarati e rua o te moana, e Kumukumu me Te Manawa, hei mea whakapiki hauora, kohi pūtea anō hoki e māmā ake ai te rere a ngā kapa ki Te Matatini i Ōtautahi a tērā marama. Ko te kapa tuatahi ka heke i tō tātou nei maunga rangatira, 150 katoa. Heoi e 42 anake ngā kaihaka ki ia kapa, e mana ai ia kakenga, Me whakairi i tētahi whakaahua ki te whārangi pukamata a te kaupapa. Ata hāpara rawa e korikori ana te tinana, me te maunga, me te whārangi anō hoki. Ki te kite atu mātou i ō mātou whanaunga o tērā o ngā kapa e piki nei i te maunga nei, ā, ka tino tuku mātou i te mihi, rātou anō te tuku mihi mai i a mātou. I te mea ko te waka pererua e haere ake ai ki te poho o Tamatea, arā, ko Takitimu, ko Mātaatua. Atu i te whakataetae ko tētahi atu painga o tēnei kaupapa ko tā te tangata whenua hongi i tō rātou maunga, he āhuatanga kāre i tino kitea i ēnei rā. E tū whakahīhī nei ana ki ngā, ki ngā Pākehā e piki nei, i te mea ko rātou e tino hongihongi nei ki tēnei ko tō mātou maunga. Kareka he mea tuati ki tērā, nei tō tātou tūahu, piki ake ki runga, nei, inoi atu ki nā Atua. He waiata tahi hoki. Ngāti Ranginui, Ngāi Te Rangi e. Engari ahakoa te kaupapa, me noho tapu tonu ētahi kōrero. Kōrero muna au mō te kapa, ngā waiata. Kao, e. Ko te kapa katoa ka whakawhiwhia ki tōna 5000 tāra, he 3000 ki tērā atu. I tēnei wā kei mua te ihi o Ngāti Ranginui, 102 ki te 69. Kereama Wright, Te Karere.